manap yup hprang ai hte, shing n rai aten loi lu ai hte, na a myit kaw kaning re ai myit ni shawng shara la wa wa re ai kun? Myit pyaw kabu, chyeju dum shakawn ai myit kun? Li li nup nup nga ai myit kun? Shing n rai, marai langai ngai hpe yung tai madi, masin lun pawt ka-un nan nga ai byin taw nga ai kun? Lama ma gaw anhte kaw e shara la taw taw rai na re. Dai shara kaw Karai Kasang a mungga hpe shara jaw dat yu ga. Anhte a myit karaw lawang, tatut sak hkrung lam kaw laklai ai lam lama mi gaw tup hkrak hkam la lu na re. Karai Kasang a mungga hpe aten jahkring mi jawm jaw yu ga. Anhte jawm myit yu na mungga gaw Kolose daw kaba 3 kaji 1 re. Dai rai nna, anhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na, ntsa arai ni hpe atam nga mu. Ndai chyum ga hta tsun ai, ntsa na arai ni hpe atam nga mu, nga ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw shagrau tsaw hkrum ai baw, myit pyaw kabu lam hkam la lu ai baw re majaw rai nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai. Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai, ngu ai a lachyum gaw, Yehowa Karai Kasang e Hkristu hpe shagrau tsaw da ai lam re. Hkristu hpe hkap la kamsham nna Hkristu hta hkrung nga ai masha, pra nga ai masha gaw, Hkristu a marang e shagrau shatsaw hkrum ai baw rai nga ai. Shagrau hkrum ai rai jang gaw, kabu ai myit, shakawn shagrau na myit, chyeju dum ai myit, zet zet tsang tsang re ai myit, anhte kaw shara la nga na ra ai. Dai majaw Kolose daw kaba 3 kaji 2 hta, ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, nga ai. Hpa majaw, ga ntsa na arai ni hpe myit hkum manoi myit ngu a ta? Dai ga ntsa na lam ni gaw Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe jasu len la ai amu rai taw nga ai. Kolose daw kaba 3 kaji 5, 6 kaw anhte yu shaloi, dai ga ntsa na lam ni gaw Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe jasu len la ai amu rai taw nga ai. Dai pawt sindawng ai hpe len bang la da ai re majaw, dai masha a myit kaw li li nup nup nga ai, myit simsa lam n nga ai, masin lun, pawt ka-un mara alun na myit ni gaw, shi hkrai shi shara la taw taw rai na re. Dai ga ntsa na arai ni gaw, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra re ai, marin marit ai, nammak lawhpa ai, ndai ga ntsa na myit ni gaw, hpan madu kaw na pawt sindawng ai hpe saw shaga hpyi la taw nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw, ga ntsa na nanhte a daw shan ni hpe sat kau mu. Lachyum gaw, anhte hta shi hkrai shi hkrung taw nga ai ga ntsa na myit hpe jahkring kau na matu matsun taw nga ai. Ntsa arai ni hpe tam na matu matsun taw nga ai. Dai ntsa na arai ni ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra lam, Hkristu hta rawng ai myit myit ai lam, Yaku daw kaba 3 kaji 17 kaw tsun ai, ntsa de na hpaji byeng ya chyawm gaw, shawng npawt de san seng ai rai nga ai. Dai hpang e htingrai htingrat chye ai, sumnung ai, shingdi ai, matsan dum ai, gale galau n re ai, hte hpyi hpun n chye ai hpaji byeng ya rai nga ai, nga ai. Ndai myit ni gaw Hkristu hpe hkap la kamsham lu la ai shani kaw na, ndai ntsa na myit gaw anhte kaw rawng wa ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai baw myit jasat hte asak hkrung lam hpe shapraw shaleng ya nga ai, shabyin shatai ya nga ai. Dai gaw ntsa arai ni tam ai lam, hpan madu hpe shaga ai lam, myit manoi nga ai lam rai nna, chyeju hpring ai lam rai nga ai. Dai majaw Roma daw kaba 10 kaji 12 hta tsun ai, dai Madu gaw yawng mayawng a ntsa na Madu langai sha rai nga ai rai nna, shi hpe shaga ai ni yawng mayawng hte hta chyeju hpring nga ai, nga ai mungga ga sadi hte maren, dai ga sadi a akyu hpe hkum ngau shagu hkam la lu ai ni tai u ga, myit pyaw kabu, chyeju shakawn lam shabyin ai myit ni gaw anhte hpe woi awn nga u ga, ntsa arai ni hpe tam ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.